Tus muam, koj nyob qhov twg tuaj? Koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau yom. Thov koj tus lej xov tooj ua rau no puas laib? Koj tus lej xov tooj hais li cas? Koj tus fev na? Sau cas? Koj yog Hmoob tsi os? Koj npe hu cas? Maiv Thoj. Kav qhia koj tus lej xov tooj ua ib lwm ntxiv. Zoo siab na, leej twg xav toob kas hu koj los tau yom, tsis tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj yom, li ntawd ces ua tsaug. Tsis tau muaj tus hlub ib tsoom phooj ywg na, leej xav hu los tau. Thov xam phaj koj me puas laib? Koj lub npe hu cas na? Xi, Xi xeem Hmoob tse? Hmoob Vaj yom. Puas tau muaj tus hlub? Tau yom. Koj puas muaj fev tej? Koj tus fev sau li cas? Koj puas kam qhib kiag koj lub foos los tso no rau lawv seb puas muaj leej twg toob kas hu koj no thiaj hu tau no yom. Tus no yom ib tsoom phooj ywg na, xav hu los hu tau na. Tam sim no tseem yog hluas nkauj xwb yom? Nyob rau lub zos Phoos Xab Vaj yom, Moos Vaj Vias yom. Li ntawd ces ua tsaug na, tsis tau muaj tus hlub, leej twg xav hu los hu tau na. Ua tsaug na. Ob tug no puav leej tsis tau muaj tus hlub tag nrho na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces kuj yog hnub xiab xya no 30 ntawm uas Moos Vias na ib tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd kuv yuav coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus, cov caum kuv lus pais, kuv yuav coj nej mus saib hluas nkauj tim tshav pob no ib tsoom phooj ywg na, seb puas muaj cov hluas nkauj zoo nkauj tuaj li cas yom. Kuv mam li tsom tsom nej sawv daws tau saib no ib tsoom phooj ywg na. Peb mus ua ke na. Peb mus ua ke yom. Koj lub npe hu cas? Tig zoo, hais zoo. Nug koj lub npe thiab koj lub xeem thiab koj tus lej xov tooj xwb. Koj lub npe hu cas? Zoo, zoo. Luag Kas Pas yom. Es koj lub xeem yog xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj yom. Koj nyob rau lub zos Nas Mos Nwam yom. Koj tus lej xov tooj hu, hu laib rau koj yog hu li cas koj qhia rau no. 77819774 yom. Es ua tsaug na, koj muaj pes tsawg xyoo los? 13 yom, koj twb kawm ntawv mos dab tsi lawm? Mos ob yom, tu siab ua tsaug na. No koj ne, koj lub npe hu cas thiab? Pas Nis. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis yom. Koj nyob rau lub zos twg os? Nas Mos Nwam los? Koj lub npe hu ua Pas Nis los? Pas Nis Lis yom. Koj tus lej xov tooj hu ne? 54822 yom. 54, 5482284 yom. Leej twg xav hu rau koj los yeej hu tau txhua lub sij hawm no. Ho koj tus fev ne, koj qhib koj tus fev rau hauv nab no lawv cov Hmoob tawv teb chaws los xav hu koj los thiaj hu tau. Yog cov tij laug nyob sab tim ub los xav hu koj los thiaj hu tau. Koj tsis muaj fev los? Ces koj rov qab hais koj tus lej xov tooj ib lwm ntxiv mas. 5482284 yom. Ua siab na, ua tsaug na. Nej yog cov, nej yog lawv cov hlub los? Zoo nkauj tsis thov txim, kuv xav thaij me rau hauv YouTube na. Txhob xav cas na. No, koj ne, qhia koj lub npe koj lub xeem no thiab. Thiab koj tus, koj lub npe koj lub xeem. Koj los tom ntej no yuav xam phaj me me na. Nam Loob, Nam Loob, Xyooj Pov Lauj. Ces ua tsaug cov muam, tab kaum nej xwb, ua tsaug. Noob, koj lub npe hu cas ne? Ntxawm los? Ntxawm Hmoob tsi os? Hmoob Lauj yom, nyob qhov twg? Nas Tis los? Puas tau muaj tus hlub? Muaj. Tsis qab tias tau nug tus hlub. Muaj tsis cas yom? Muaj tus hlub tsis tau muaj txiv yom? Yog ntawd ces qhia koj tus lej xov tooj thiab koj tus fev rau no puas laib? Hav Khun Diav Loj Loj. Ua tsaug na. Qhia koj tus lej xov tooj ib lwm ntxiv. 22928002. 22928002. Koj li no. Koj lub npe hu cas? Koj lub npe kuv mam li hais rau koj. Xiav Lauj yom? Neb nyob Nas Tis ib yam nkaus los? Koj tus lej xov tooj na? Koj tus fev, koj puas kam qhia koj tus fev rau lawv saib no? Yog muaj neeg, cov neeg uas nyob tshab ntuj tim ub lawv xav hu koj thiaj hu tau. Tiam sis mas koj puas kam tso me me rau kuv saib, tso rau no lawv xav hu koj thiaj hu tau. Thiab koj daim duab uas nab pum, koj daim duab uas nyob hauv fev, kuv xav kom koj tso me puas laib? Puas laib? Puas laib ces koj tso me rau kuv, lawv thiaj xav hu rau koj thiab lawv thiaj saib koj daim duab, lawv thiaj paub tias koj yog tus tso daim duab zoo li cas lawv thiaj hu tau koj. Koj luaj tau thiab mas, rau qhov tias pas tag los tsis pom, tsis hais me me li lawm cas lawv tshawb tsis tawm. Neb txhob xav cas na, qhov no kuv xav nug npe thiab xav nug neb lub xeem, thiab xav nug tias neb puas tau muaj tus hlub los yog neb tej zaum ho muaj neeg xav hu rau neb los neb hu tau. Es neb tuaj tau ib hnub no los neb nyuam qhuav tuaj no? Tuaj tau peb hnub no los? Neb tuaj so Thum Kaub no los neb so twg? Koj tus, koj tus laib, koj tus. No na, Hav Khun Diav Laus Loj. Tus no yog tus muam, koj lub npe cas no? Ntxawm Lauj los? Tus muam Ntxawm Lauj na. Ho tus ntawm no los yeej hu tau txhua lub sij hawm thiab yom. Tsuas yog neb, koj tau koj tias koj tsis nco qab koj tus lej xov tooj los? Tab sis tsis ua cas mas hu rau tus ntawm no los yeej tau na. Hu rau tus muam no mam li muab tus ntawm no rau nej tham los yeej tau ib yam na. Ces li ntawd ua tsaug na, ua tsaug nej lub sij hawm na.